প্রথমেই পরম পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তের সুমধুর কণ্ঠে দেবতা আমন্ত্রণ। Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Saddhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ savanakālo ayaṃ bhadantā ti. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭāsabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ tumhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā Aggito vaṃ dākato vaṃ pisācato vā khāṇukato vaṃ kaṇṭakato vā nakkhattato vaṃ janapadarogato vaṃ asaddhammato vā asandiṭṭhito vaṃ asappurisato vaṃ caṇḍahatthiassamigagoṇakukkura ahiviccikapaṇisappadipi accatarañcaṃ sūkaramahisaṃ yakkharakkhasādi nānābhayato vaṃ nānārogato vaṃ nānāantarāyato vaṃ nānāupaddavato vaṃ ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. বুদ্ধের নয় গুণ, ধর্মের ছয় গুণ ও সংঘের নয় গুণ সূত্রপাঠ করছেন দেব ও মানব পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তে। Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ Khattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkharogabhaya antarāya upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. সকল প্রাণী সত্তাগণকে মৈত্রী চেতনায় জাগ্রত করার উদ্দেশ্যে মৈত্রী ভাবনা পাঠ করছেন পরম পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তে মহোদয়। Ahaṃ avero homi, abyāpajjho homi, anīgho homi, sukhī attānaṃ pariharāmi. Ahaṃ viya mayhaṃ ācariyūpajjhāyā mātāpitaro hitāya majjhattikā sattā verīsattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu. Yathāladdhasampattito mā vigacchantu, kammassakā. Imasmiṃ vihāre imasmiṃ gocaragāme imasmiṃ nagare imasmiṃ janapade imasmiṃ vaṅgadese imasmiṃ jambudīpe imasmiṃ paṭhaviyaṃ imasmiṃ cakkavāḷe imasmiṃ vane imasmiṃ araññe issarā janā sīmāsīti devatā, sabbe sattā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu, yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakā. Puratthimāya disāya dakkhiṇāya disāya pacchimāya disāya uttarāya disāya. Puratthimāya anudisāya dakkhiṇāya anudisāya pacchimāya anudisāya uttarāya anudisāya heṭṭhimāya disāya uparimāya disāya sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā sabbe puggalā sabbe attabhāva pariyāpannā sabbaittiyo sabbe purisā sabbe ariyā sabbe anariyā sabbe devā sabbe manussā sabbe amanussā sabbe vinipātikā averā hontu abyāpajjhā hontu anīghā hontu sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā gacchantu. Kammassaka. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthime dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto cedeva vasantā idha sāsane. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā. parittassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Cattāro te mahārājā sakko cāpi surabare anumoditvā imaṃ puññaṃ ciraṃ rakkhantu saddhammasāsananti. 38 প্রকার মঙ্গল সম্পর্কে যেই সূত্রে ভগবান তথাগত বুদ্ধ দেশনা করেছেন, সেই মহামঙ্গল সূত্র পাঠ করছেন পরম পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তে মহোদয়। Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayiṃsu sadevakā, sotthānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ. Sabbalokam hitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aṭṭhārā devatā abhikkantārattiyā abhikkantavanā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū deva manussā ca maṅgalāni acintayuṃ. Ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā. Pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā. Attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito. Subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Hetuyupattānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca, ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā, majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca, santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā, samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca, ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi, cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna, sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalanti. বুদ্ধ, ধর্ম ও সংঘ, এই ত্রিরত্নের গুণাবলীকে মহামূল্যবান রত্নের ন্যায় রতনসূত্র পাঠ করছেন পরম পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তে। Koṭisatasahassesu, cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti, yañca Vesāliyā pure. Rogāmanussadubbhikkhā, sambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā Divā ca ratto ca haranti baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ. Etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni. Kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe tapussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ. Buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ. Dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ. Saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. যেই গাথা পাঠ করে জয় ও মঙ্গল সাধিত হয়, সেই মহামঙ্গল জয়গাথা পাঠ করছেন পরম পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তে। Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tuvaṃ jayo hotu, jayassu jayamaṅgalaṃ. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ sotthinā, nassantupaddavā sabbe, rogā vūpasamentu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke, vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke, vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke, vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ, pāpaggahanivāraṇā, parittaṃ saṅghassānubhāvena hontu tesaṃ upaddave. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. মহাকারুণিক ভগবান বুদ্ধের শাসনের প্রতি অপ্রসন্ন অমনুষ্যগণের কলুষ চিত্ত পরিহার করে মৈত্রী চেতনা জাগ্রত করার জন্যে আটানাটিয়া সূত্র পাঠ করছেন পরম পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তে। Oppasannehi na tassa sāsane sādhusammate amanussehi caṇḍehi sadā kimbisakāribhi parisānaṃ ca tassannaṃ ahiṃsāya ca guttiyā. Yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato kassapassa ca namatthu pamuttassa sambādhi. Aṅgīrasassa anamatthu sakkaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Esāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇātā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti āsavatthanāmuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā. Brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bāttiṃsa lakkhaṇūpetā asītyānubyañjanādharā. Byomapabhā supabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaguṇo ye te sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe te parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisottame. Vacasā manasā ceva tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi taṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogā vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimantā ca ye devā vasantā idha sāsane. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogā bhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. যেই সূত্র শ্রবণ করে তথাগত ভগবান বুদ্ধের পঞ্চবর্গীয় শিষ্যমণ্ডলী আসবক্ষয় জ্ঞান লাভ করেছেন, সেই অনাত্ম লক্ষণ সূত্র পাঠ করছেন দেব ও মানব পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তে। Dhammacakkaṃ pavattitaṃ acariyaṃ puññabhī, nagare bārāṇasiyaṃ isipatane vane, pāpetvāna nesaṃ anukammena desayi. Yaṃ taṃ pakāsa pañcamaṃ vimuttatthaṃ bhaṇāma he. Evaṃ sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvattiya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ vedanā ābādhāya saṃvattati, Labbhetha ca vedanāyaṃ, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanāvādāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāyaṃ, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca idaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ saññāvādāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāyaṃ, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññāvādāya saṃvattati, na ca labbhati saññāyaṃ, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca idaṃ bhikkhave attā abhavissaṃsu, nayime saṅkhārāvādāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārāvādāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca idaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ āvādāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ āvādāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana aniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassitaṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No etaṃ bhante. Vedanā saññā saṅkhārā viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yaṃ pana aniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yaṃ pana aniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassitaṃ etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No etaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave yaṃ kiñci rūpaṃ atīto anāgato paccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre vā santike vā sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atīto anāgatā paccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre vā santike vā sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atīto anāgatā paccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atīto anāgatā paccuppannā ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumaṃ vā hīnā vā paṇītā vā ye dūre santike vā sabbe saṅkhārā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṃ kiñci viññāṇaṃ atīto anāgato paccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ pāṭabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sotavaṃ ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyapi nibbindati, saññāyapi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati, nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃpi vimuttamhīti, vimuttasmiṃ vimuttamhīti. Ñāṇaṃ hoti khīṇajāti vusitaṃ, brahmacariyaṃ kataṃ karaṇīyaṃ nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā rogabhayā antarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. যেই সূত্র পাঠ করে যক্ষ, মার ও বিবিধ উপদ্রব হতে পরিত্রাণ পাওয়া যায়, সেই ধ্বজাগ্র সূত্র শুনব পরম পূজ্য অরহৎ ধুতাঙ্গ ভান্তের সুমধুর কণ্ঠে। Yassānussaraṇenapi antaralikepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamhā yakkhacorādisambhavā, gaṇanānacammuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo sammapabbulo ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindho paṇḍitasantesiṃ. Sace bhummarissadevānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyyaṃ bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ lokayataṃ. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ lokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahissati. No ce me dhajaggaṃ lokayataṃ, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ lokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ lokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahiyetāpi nopi pahiyeta. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sacetumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetuṃ? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. araññe rukkhamūle vā, suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ, bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha, lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha, niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha, puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ, dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā, lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena, sabbadukkhā rogabhayā antarāyā, upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena, hotu te jayamaṅgalanti. সংসার ত্যাগ করে দুর্লভ ভিক্ষুত্ব জীবনকে সুন্দরভাবে শীল সমাধি প্রজ্ঞায় পরিচালিত করার জন্যে যেই সূত্রে ভগবান বুদ্ধ উপদেশ করেছিলেন, সেই তুবট্টক সূত্র পাঠ করছেন দেব মানব পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তে মহোদয়। Pucchāmi taṃ adisābandhuṃ, vivekaṃ santipadañca mahesiṃ. Kataṃ disvā nibbati bhikkhu, anupādiyāno lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ papañcasaṅkhāyaṃ, iti bhagavā mantasmīti sabbaṃ uparuñje. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ, tasā vinaya sadāsato sikkhī. Yaṃ kiñci dhammaṃ abhijjheyya, ajjhattaṃ athavāpi bahiddhā, na tena dhammaṃ kumbheta, na hi sā nibbutī sataṃ vuttā. Seyyo na tena maññeyya, nicheyyo athavāpi sarīkho, phuṭo anekarūpehi, na tumhānaṃ vikappayaṃ diṭṭhi. Ajjhattamevūpasame, na yato bhikkhu santimeseyya, ajjhattaṃ pasantassa, natthi yathā kuto niratthabhā. Majjhe yathā samuddhassa, bhūmino jhāyāti ṭhitoti. Pariḷāhito anejassaṃ, ujjhātaṃ bhikkhu na kareyya kuñci. Ākittayiṃ vivatacakkhuṃ, sakidāmaṃ parisāya vinayaṃ, paṭipadaṃ vadeyhi bhaddante, pātimokkhaṃ athavāpi samādhiṃ. Cakkhuhi neva lolassa, gamakatayaṃ avaraye sutaṃ, rase ca nānugijjheyya, na ca āmhayeta kiñci lokasmiṃ. Passena yathā phuṭṭhassa, paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuñci, bhavañca nābhijāpeyya, verabhesu ca na sampavedeyya. Annānaṃ athopannānaṃ, khādanīyānaṃ athopi pattānaṃ, laddhāna sannidhiṃ kayiraṃ, na ca parittassatthāni alobhamāno. Jhāyino pādalolassa, virāme kukkucca nappamajjeyya, athāsanesu sayanesu, appasatthesu bhikkhu vihareyya. Niddaṃ na bahulīkareyya, jāgariyaṃ bhajeyya athāpi, tandimāyaṃ hasakiddhaṃ, methunaṃ vippajāhe savibhūsaṃ. Athābhānaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ, no vidāhe athopi nakkhattaṃ, viruḷhatañca gabbhakaraṇaṃ, cikicchaṃ āmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya, na unnameyya pasaṃsetu bhikkhuṃ, lobhaṃ sammacariyena, kodhaṃ pesuniyañca panudeyya. Kāyavikāye na tiṭṭheyya, upavādaṃ bhikkhu na kareyya kuñci, gāme ca nābhisajjeyya, lābhakammaṃ janaṃ na lāpeyya. Na ca khattitasīya bhikkhu, na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya, pagabhiyyaṃ na sikkheyya, kaṭaṃ viggahikaṃ na kaṭeyya. Musāvādena niyataṃ, sampajāno saṭhāni na kayiraṃ, atha jīvitena paññāyaṃ, sīlabbatena nāyamāti mayhaṃ. Sutvā ruseto bahuṃ vācaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ, parusena nena paṭibhajjaṃ, na hi santo paṭisenni karontaṃ. Etañca dhammaṃ aññāyaṃ vichiṇṇaṃ bhikkhu sadāsato sikkhe. Santīti nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa nappamajjeyya. Abhibhuyyesu anabhibhūtuṃ sakkhiddhammaṃ niṭṭhihaṃ dassiṃ. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto sadā namassaṃ anusikkheti. পরিশেষে পরম পূজ্য ধুতাঙ্গ ভান্তে সুমধুর কণ্ঠে 24 প্রকার প্রত্যয়ের উদ্দেশ্য ও নির্দেশ বর্ণিত পট্টান পরিত্তং পাঠ করছেন। Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. Paccayā uddissa niṭṭhito. Hetupaccayoti. Hetuṃ hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetuṃ paccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇappaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha, ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā, tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipati paccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipati paccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā, ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā, tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipati paccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayutta sīvalakā ca dhammā manodhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātuṃ taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātuṃ taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātuṃ taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātuṃ taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātuṃ taṃ sampayuttakā ca dhammā manodhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātuṃ taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyaṃ taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā abyā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Esaṃ esaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ paccayena paccayo. Samanantaraṃ paccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātuṃ taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātuṃ taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātuṃ taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātuṃ taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Manodhātuṃ taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ, ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātaṃ paccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sahajātaṃ paccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātaṃ paccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātaṃ paccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātaṃ paccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ sahajātaṃ paccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātaṃ paccayena paccayo. Kiñci kālena sahajātaṃ paccayena paccayo. Aññamaññaṃ paccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ paccayena paccayo. paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā Pacchimānaṃ apacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayaṃ paccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ apacchimānaṃ uyyakkatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā uyyakatā dhammā pacchimānaṃ apacchimānaṃ uyyakatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā uyyakatā dhammā pacchimānaṃ apacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā uyyakatā dhammā pacchimānaṃ apacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupajanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhuāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātaṃ paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ, saddāyatanaṃ, gandhāyatanaṃ, rasāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātaṃ paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca, taṃ rūpaṃ manodhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ purejātaṃ paccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā. Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātaṃ paccayena paccayo. Kiñci kālena purejātaṃ paccayena paccayo. Pacchājātaṃ paccayoti. Pacchājātaṃ cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātaṃ paccayena paccayo. Āsevanā paccayoti. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanā paccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanā paccayena paccayo. Purimā purimā kriyāvippākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kriyāvippākatānaṃ dhammānaṃ āsevanā paccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā akusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkaro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ samuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhuindriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyaṃ paccayena paccayo. Sotaindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānaindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhāindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyaindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitaindriyaṃ kaṭattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhuāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyaṃ taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthi paccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantara-nirodhe cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthi paccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantara-vigata cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ Ayamaññaṃ abhikkāsampaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Mahābhūtaṃ upādārūpānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Cakkhuāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ abhikkātaṃ paccayena paccayo. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena Sabbadukkhārogabyādhiantarāyā upaddavā vināsamentu. Etena saccavajjena